Hello guys! From Samar, Binagol, Suman, from Barangay Pulang, Calbiga, Samar. Marasain hiya guys. Kaso, di man ka makakatilaw. Kay para la ini amon. And then adilat hiya nga suman moron, special moron ini ang gaway ni nama Samar. And then adilot nga bulad. Thank you manang adi nga bulad. Luluto na kami niyan. Pag maluto, magbibidyo gihap-ap. Narasa inihiyang bulad. Kay mismo kami nit nagihimo. Diri ini papalit lang namo kay hara nila kamit dagat.